All right. So again, good morning, good afternoon, and good evening to all of you. No. So today I will discuss some of, or one of the topics. No. Uh, particularly in AFAR. No. In the advanced financial reporting, and at the same time in the MAS. No. With the management advisory services. No. So, tinatawag din tong. it is what you call activity-based costing. Okay. So our discussion is all about activity-based costing, okay? So, what do you mean, class, of activity-based costing? Okay? So, but before that, uh, we need also to discuss ano bang ibig sabihin na activity-based costing as opposed to the job order costing system, so the traditional costing, no? Particularly about computing for your overhead. Yes. Okay, we go one by one muna, no? So, ano bang ibig sabihin ito, no? So, uh, very important class, no? pag sinabi natin activity-based costing, okay, so, ayan, so we have here our activity-based costing, okay? Activity-based costing, or or it is known as ABC, okay? Uh, but before that, we go first with our traditional costing, alright? So, particularly, traditional costing, yung ginagawa natin particularly for our predetermined overhead rate. Okay. Ano nga class yung formula natin in computing for our predetermined overhead rate? Go back to your cost accounting. 'Di ba? Formula niya ay ganito, no? The formula is in computing for the predetermined overhead rate is that it is your annual overhead cost. no? Please take note annual expected overhead costs. All right. Meaning to say it is Your expected, it is estimated, it is uh, budgeted. Okay? Please take note, ha? Divided by your uh, estimated cost driver. ba Estimated cost driver. And that would be the formula in computing for our predetermined overhead rate. Again, ano yung formula natin? The annual expected overhead cost divided by the estimated cost driver. Okay. Pero class, what do you mean first of the activity cost driver? Di ba yan ay depende? If it is direct material cost, no? pwede siyang direct labor cost, pwede siyang direct labor hours, and also machine hours so it would depends on the problem, no? as long as the formula is about annual expected overhead cost divided by the estimated cost driver, okay? so in terms of the amount of the predetermined overhead rate, no? Uh, go back to our cost accounting, Diba? we compute also for what you call applied overhead, okay? how do we compute for the applied overhead cost? the formula here is that it is your predetermined overhead rate, alright, just multiply it by your actual cost driver. What do you mean of this? No? If you will use direct labor hours, ibig sabihin, kung ano na-compute mo dito class, is to be multiplied by the actual cost driver. If you will use machine hours, the predetermined overhead rate to be multiplied by the actual machine hours And that would be your applied overhead cost. Okay? Diba, go back sa ating accounting, no? Diba, yung applied overhead cost, in yung gagamitin natin or to be used, no? In compute or or in transferring it to the work in process, no? If you notice, we have our actual direct materials, we have our actual direct labor, and we have our applied manufacturing overhead. meaning to say, yang tatlong yan no are, are part of your total manufacturing cost. Okay, so we go back first with our traditional no or tinatawag natin traditional costing. Okay. But how about in terms of the activity based costing? Ano pa kakaiba niya no? Alam nyo ba class, yan ay the same lang no. Meaning to say you have here your annual overhead or annual overhead expected cost. No? Kaya lang class, ito ay based on per activity. So, meaning to say, we need to know first the activity cost pool. Okay? Meaning to say, the, the annual overhead cost, it is based on per activity. Okay? And you will divide it by same lang class. If you notice, same lang siya. Pero it is based on the estimated cost driver per activity. Alright. Meaning to say, class, ito ay yung ating competition ng activity-based costing rate. Okay, sige. So I will give you sample, no? By the way, ano bang reason why we have the activity-based costing, no? In traditional costing, our cost driver is always our direct labor hours. Okay? But because of Uh, automation because of uh, increase in terms of our resources because of sabi natin uh, improvement in our facility okay hindi na hindi na okay ang traditional costing what we will use now is the activity based costing okay how do we compute for that one it is the annual overhead expected overhead uh, annual overhead expected cost pero class and i based on per activity divided by the expected cost driver per activity yan ang computations natin of the activity base rate not worry we'll give you sample on how to compute for first traditional costing and followed by your activity based costing so paano yan we go first with our traditional costing no we go first with our Traditional costing. Okay. For example, ito class ang given natin. Okay. We have here our annual uh, expected overhead cost. Sabihin natin, ito ay isang million. Okay. So, you have here one million. Let's say we have here annual uh, actual. Alright. Overhead cost let's say 1.2 okay let's say we have here direct material cost let's say 500,000 okay so ito ay ito ay pesos ha. we have direct labor cost for example 300,000 we have here our uh, ito ay expected then all right expected din to and this one is also expected All right. Then we have also here machine hours. Let's say uh, machine hours. Of course, ito ay oras. So malamang ito ay expected then. Sabihin so, natin ito ay 100,000 but ito ay uh, oras na, no? Then we have the machine hours which is actual. Okay, so we have here our actual to expected hours let's say 200,000 all right or we have also here direct labor hours in terms of the expected let's say uh, this one is 50,000 hours then direct labor hours uh, actual no let's say this is 10,000 okay oh. what if class in the given example please use machine hours. No, halimbawa, ano we should use machine hours as your cost driver. Again, ah, please use machine hours as your expected cost driver. So, ibig sabihin, yung iba dyan ay palamuti lang. No? Yung iba dyan ay, ano lang, distorable lang. No? Okay. So, papanin yun, sir. No? So, compute first for our predetermined overhead rate. Ano nga yung formula class? Expected overhead cost divided by expected cost driver. Right? So, that would be your formula. Uh, magka, uh, ito ay overhead cost. Ha? Magkano yung expected overhead cost? Ito class ay irrelevant. So, what we will use is the 1 million divided by expected cost driver. Again, ang machine hours, ito class ang ating gagamitin. Divided by 100,000. So, magkano to class? So, 0,000. Zero, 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 zero. Of course, the answer here is 10 pesos. Alright? So, 10 pesos would be our predetermined overhead rate. Okay? So, ibig sabihin, that would be your predetermined overhead rate which is at 10, no? All right. Next one. We need also to know magkano yung applied manufacturing or manufacturing overhead. Ano nga yung formula class? Predetermined overhead rate and it is to be multiplied by the actual cost driver. All right. Magkano klas yung ating predetermined overhead rate? 10 pesos. Magkano klas yung actual cost driver? Uh, since we use uh, machine hours, ito yung relevant na. 200,000. Magkano klas ang ating applied manufacturing overhead? 2 million. Okay? So, I'm to say, your applied manufacturing overhead is worth 2 million by multiplying 10 uh, predetermined overhead rate by the actual cost driver of 2 million. Alright? Hopefully, class, naintindihan ako. Okay, and that would be your traditional costing. But how about naman in terms of your uh, how about naman in terms of your activity-based costing? Magkano nga class yung overhead cost? 1 million. Ito class, ang gagawin natin in the, in the activity-based costing, usually, The expected or the annual expected overhead cost. Usually, class, kailangan mo tingnan or or to know what are the activity cost pool. Ano yung activity cost pool? Ano yung mga activity na, what are the activities that are uh, uh, to be used or, or uh, uh, yes, to be used in your production. For example, Usually, you have your machining. Okay? Let's say packaging. Uh, yun yung mga sample, no? Machining, packaging. Uh, ano pa ba? Uh, machine, mga kaya tatlo lang, no? Uh, we have machining. We have packaging. Oh, sige, I will put bottling, no? So, ito yung mga activities mo. Halimbawa, ano in San Miguel. Okay? So, for sample class, out of 1 million, ang gagawin natin is we will separate it based on the activity cost pool. Let's say this is 500,000. This is 300,000. And this one is worth 200,000. And this is your activity cost pool. Okay? Uh, we go back again kanina in traditional costing. Yung 1 million ay to be divided by the activity or the expected cost driver automatically you have your 10 pesos but in this activity cost pool okay we need first to have activity cost pool followed by the expected cost driver per activity okay meaning to say alamin mo what drives the cost if machining let's say number of machine okay in packaging let's say number of uh, number of since it is packaging number uh, number of finished goods pwede rin naman it would depend sa uh, battling number of bottles okay that would be your cost driver no sabihin natin class in terms of the 500,000 thousand, uh, for the purpose of competition sa uh, let's say 50,000 uh, sorry sorry Let's say we have 500 machines na lang. No? Let's say we have 500 machines. Okay, so just divide it by 500. Number of full goods, let's say full goods I3, 30,000. Number of bottles, let's say uh, 10,000. No? What we will do for the, act for the activity-based costing, just divide. Meaning to say, you will divide. Lahat yan class ay given. Lahat yan ay given para makuha natin yung activity base rate. Okay, magkano class yung activity base rate? So just divide 500,000. All right. So you have here your 500,000. Just divide it by 500. Ibig sabihin, it is 1,000 per machine. Ito naman sa kabila para mas mabilis, 300 divided by 30, it is 10 pesos per Uh, full goods. Kabila naman, 200,000 divided by 10, you have 20 per battles. And that would be your activity base rate. Class, if you notice, it is the same as your traditional costing. Yes, ang kaibahan lang nila is that in the activity base rate, no, ito ay based on per activity while on the other side, no, in terms of the activity, sorry, based on the traditional costing, if you notice, it is based on total. Okay, so that's why class, no, ito naman, of course, same then, no, it is to be multiplied with the actual cost driver. We need to check magkano ba yung actual cost driver, magkano ba yung actual na machine, no? uh, magkano yung actual na finished goods and also magkano yung actual in terms of the battles. And that's now your applied manufacturing overhead. If you notice last, yan ay kaparehas lang. They are the same in computing for your traditional costing. Yes, they are the same in terms of computing for traditional costing. The main difference is that it is based on per activity. Alright, so hopefully uh, it is clear now in computing for the activity cost driver. So, again, thank you very much and see you soon. Bye bye.